Akka, tura ad nruḥ ar Uqbu, ar Uqbu, tarbaɛt n Uqbu, ula d nettat tettheggi i tilɣuɣa, la Ligue 2, akken teẓram tuli-d la Ligue 2 aseggas-akini, donc asleɣmay-ines Mufdi Cerdud yettheggi, atan rzan ass-akini ɣer terbaɛt, merra dduklen ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Cclef, anda ad xedmen un stage, ma d ass n 9 septembre. Wwḍen ass-akini ar dihina, ɣer Cclef, donc, akka tettwalim dihina, la délégation de l'Olympique d'Akbou a pris la route ce matin à destination de la ville de Chlef. Tessaweḍ tameddit-akini, est arrivée cet après-midi à 17h30 au lieu de regroupement et de stage. Les coéquipiers de Lounès Zidi ont pris leur quartier au sein de l'établissement hôtelier le Mirador Palace. Donc, atnad di le Mirador Palace, rnan précisent belli d yiwen usensi lɛali. Donc, voilà, l'Olympique Uqbu, ula d nettat tettheggi, imahat, ncallah, ad d-tali aseggas-akini la Ligue 1, pourquoi pas. Tesɛa les capacités, tesɛa joueurs d lɛali-ten, texdem un bon recrutement, apparemment, un bon recrutement, au moins min la JSK, tewwi-d des joueurs lɛali. Donc, d'ailleurs, texdem tlata les matchs i turar, terbeḥ-iten i tlata, sin deg Uqbu, contre la réserve la JSK 1-0, contre Nnad sin yiswiyen ɣer yiwen, 2 à 1. Ma d timlilit tis tlata, turar-itt contre l'équipe militaire n Lezzayer, Alger, takini deg unnar n Ḥidra, terbeḥ diɣen sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, takini d ayen yeɛnan tarbaɛt n Uqbu, nettmenni-yasen, bien sûr, ad nejḥen ula d nutni aseggas-akini, ad d-afen iman-nsen, ad d-awin, ad d-alin, pourquoi pas, ɣer la Ligue 1. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen, ad nkemmel isallen nniḍen. Tanemmirt.